Ndine Mike Mlongoti ndi nzangayo Savita Wirima ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera akachita nawo msonkhano wachinayi wa dziko la China ndi mayiko aku Africa wa Forum on China-Africa Cooperation ku Beijing pa 4 ndi pa 5 Septemba. Boma lalimbikitsa kampani za insurance mdziko muno kuti zikhazikitse ndondomeko zabwino zothandiza kuti ntchitozi zifikire anthu ambiri mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Tigers lero yagonjetsa timu ya Crack Sporting ndi chigoli chimodzi kwa du m'masewero a mu ligi ya TNM pabwalo la zamasewero la Kamuzu ku Blantyre. Madzulo abwino takulandirani. Tiyambe nkhanizi ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akachita nawo msonkhano wachinayi wa dziko la China ndi mayiko aku Africa wa Forum on China-Africa Cooperation ku Beijing dziko la China pa 4 ndi pa 5 Septemba. Malinga ndi chikalata chomwe unduna oona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena watulutsa lero, President Chakwera ndi nthumwi ku msonkhanowo akuyembekezeka kukagwirizana ndondomeko yomwe dziko la China lidzitsatira likamagwira ntchito zachitukuko ndi mayiko aku Africa kwa zaka zitatu zikubwerazi mwa zina. Pambali pa msonkhanowo ku China, President Chakwera akachita zokambirana ndi mtsogoleri wa dzikolo. Mwa zina, atsogoleri awiriwa akakambirananso nkhani zopititsa patsogolo chitukuko pakati pa mayiko a Malawi ndi China. Pakadali pano, unduna oona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena ukudziwitsa mtundu wa Malawi kuti President Chakwera anyamuka mdziko muno mawa kupita ku China nthawi ya 7:30 mmawa kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Mtsogoleriyu akuyembekezeka kubwerera kuno kumudzi loweruka likudzali pa 7 Septemba kudzera pa bwalo la ndege la Chileka International ku Blantyre. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati ndi okhudzidwa ndi imfa ya awire zingani omwe anali mtolankhani komanso nkhalakale olemba mabuku mdziko muno. Kudzera mu chikalata chomwe akunyumba ya boma atulutsa lero, President Chakwera wati dziko lino lataya munthu amene anadzipereka kukweza dziko lino kudzera mu ntchito yake. Chikalatachi chamaliza ndi kupepesa akubanja ndi kuwalimbikitsa kuti asataye mtima ndipo ayang'ane kwa Mulungu mu nthawi ya zovutazi. Azingani amwalira lero ku Lilongwe atadwala kwa nthawi yochepa. Awire zingani mwa zina anakhalapo mneneri wa ku nyumba ya boma mu ulamuliro wa President Dr. Bakili Muluzi. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera watsindika kufunika kuti Amalawi adzipereke kwambiri pothandiza atsikana ndi anyamata ochoka m'mabanja osowa kuti apeze mwayi wa maphunziro mdziko muno. Madam Chakwera amalankhula usiku wapitawo ku Lilongwe pa mgonero omwe bungwe lawo la Shaping Our Future Foundation linakonza pofuna kuthokoza mabungwe, makampani ngakhalenso anthu amene akhala akuthandiza bungwe lawo mu njira zosiyanasiyana kuti lidzithandiza atsikana pa maphunziro. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Mgonerowu anaukonza ncholinga choti bungwe la Shaping Our Future Foundation la Madam Monica Chakwera liyamike mabungwe ndi makampani ngakhalenso anthu akufuna kwabwino amene akhala akuthandiza bungwero kuti lifikire atsikana ndi anyamata ochoka m'mabanja ovutika amene makolo awo sangathe kulipira school fees ndi kuwalipirira skulu kuti akwanitse maloto awo. Ndipo kamba ka mgwirizano umene ulipo pakati pa Shaping Our Future Foundation pamodzi ndi makampani komanso mabungwe osiyanasiyana, atsikana ndi anyamata oposa 2,700 ochoka m'mabanja ovutika apindulapo polandira thandizo losiyanasiyana la zamaphunziro kuyambira mchaka cha 2021. Ndiye polankhula pa mgonerowo, mkulu wa bungwe la Shaping Our Future Foundation Madam Monica Chakwera
anayamika makampaniwo komanso mabungwe osiyanasiyana ngakhalenso amalawi akufuna kwabwino kamba kathandizo limene akhala akupereka. Komabe anati nkhondoyi sinathe kamba kuti ngakhale ana oposa 2700 apindula mu njira zosiyanasiyana pa maphunziro, ana ena oposa 15,000 akufunikabe thandizo la za maphunziro. Madam Monica Chakwera anapemphanso mabungwe ndi makampani osiyanasiyana kuti athandize kumanga midadadi yogonamo atsikana makamaka msukulu za sekondari zoyendera, ati kamba kuti atsikana ambiri akumalephera kumaliza maphunziro awo kamba koyenda mitunda italiitali. Polankhula poyambirira, Winnie Kiyombo, mmodzi mwa atsikana amene apindula ku ntchito za Shaping Our Future Foundation, anafotokoza momwe ankavutikira kamba kuti mayi yake sankatha kulipira school fees ndi kuti bungwe la Shaping Our Future Foundation lakwaniritsa masomphenya ake, ati kamba kuti wakhoza bwino mayeso a MCE ndipo amusankha kupita ku Kamuzu University of Health Sciences. Polankhulanso pa mgonerowo, a Janet Chidoti akubungwe la Plan Malawi anayamika Madam Monica Chakwera komanso bungwe la Shaping Our Future Foundation kamba komenyera ufulu wa za maphunziro wa ana amene makolo awo sangathe kukwanitsa kulipira school fees. Pamwambowo zinadziwika kuti atsikana okwana 25 amene amapindula kuchoka ku bungwe la Shaping Our Future Foundation asankhidwa kupita msukulu zosiyanasiyana za ukachenjede mu chaka cha 2024 ndipo analandira mphotho zosiyanasiyana. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma lalimbikitsa kampani za insurance mdziko muno kuti zikhazikitse ndondomeko zabwino zothandiza kuti ntchitozi zifikire anthu ambiri mdziko muno. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu ofesi ya President ndi nduna, Dr. Janet Banda, wanena izi kumangochi pa msonkhano wa akuluakulu ogwira ntchito ku kampani za insurance. Owen Mavula wadza ndi nkhani yonse. Pa msonkhano wa akuluakulu ogwira ntchito za insurance, akuluakuluwa adandaula ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe akuonetsa chidwi chokhala pa insurance mdziko muno. Malingana ndi akuluakuluwa, kafukufuku akuonetsa kuti anthu awiri okha mwa anthu 100 ndiwo akukhala ndi chidwi chokhala pa insurance pofuna kuteteza chuma, katundu, ntchito za malonda ndi zina zambiri. Ndipo pakufunika kuchitapo kanthu polimbikitsa kuti ntchito za insurance zipite patsogolo mdziko muno. Polankhula pa msonkhanowu, wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu ofesi ya President ndi nduna, Dr. Janet Banda, alangiza ogwira ntchito za insurance kuti aonetsetse kuti akufikira amalawi ndi uthenga oyenera okhudza kufunika kwa insurance komanso ndondomeko zabwino zogwirizana ndi zomwe amalawi akufuna pamene akugula insurance. Ndi chikhulupiriro ndi chiyembekezo cha boma kuti mwina zinthuzi malingananso ndi zina zimene boma lingakhonze ndondomeko, zinthu ziyamba kusintha komanso anthu even ngati amuzi azithawa kuthandizidwa ndi chitetezo cha insurance Malawi muno. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Insurance Institute of Malawi, a Ruben Kawerere, ati pa msonkhanowu akuluakulu ogwira ntchito za insurance akuunika kwambiri za ndondomeko zomwe zingapereke chidwi kwa amalawi ambiri kuti akhale pa insurance, ponena kuti kutero ndiye kuti ntchito za kampanizi zipita patsogolo. Zimene takonzazo tiziyenda ndithu ma district komanso marural kwenikweni village kuti anthu aziwe insurance. Komanso tikuyankhula ndi anzathu ama university kuti insurance iso ikhalemonso ma university kuti anthu akamapita kusogolo akhala kuiziwa. Chimene cho ndimene timaona ngati machipanga lake kwambiri. Komanso chachiwiri ma message athu onse ali mchizungu pomwe kunoko ifeyo ndife Malawi. Msonkhano wa chaka chino aukonza pamutu olimbikitsa ndondomeko za makono zopititsa patsogolo ntchito za insurance mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Bungwe loyang'anira ntchito zomangamanga la NCIC mogwirizana ndi bungwe loona zakafukufuku la NSO akhazikitsa ndondomeko yofotokoza za mitengo yomwe makampani azomangamanga adzigwiritsa ntchito pofuna kugula zipangizo ndi kugwira ntchito zokhudza zomangamanga mdziko muno. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungweli a Gerard Konjwe wati ndondomekozi zithandiza kuti ntchito zomangamanga zisamakumane ndi mavuto ambiri okhudza mitengo ya katundu ogwiritsa ntchito zomwe zimachititsa kuti ntchitozi zidzichedwa kutha. Zimene tikupanga ndizoti tapanga ma cost indices
ma cost indices ndi kuunikira kuti mitengo ikuyenda bwanji ya zida zogwirira ntchito zomangamanga, zipangizo zogwirira ntchito zomangamanga, kandi sementi, kandi kware, kandi nchenga, kandi njerwa, kandi zisulo zija timayika mu concrete zija, tapanga kauniuni kuti mitengo iyi ikuyenda bwanji. Cholinga chake nchonena kuti anthu akamapanga plani ma projects awo akufuna kumanga nyumba, akufuna kumanga nsewu, aziwe kuti mitengo kodi ikuyenda bwanji, kuti akamapanga budget aonesese kuti ayika ndalama zokwanira zoti zitha kukagwira ntchito imeneyoyo. Komanso akakhala kuti mwina ntchito ija inayambika kale, pali kusintha kwa mitengo, kuti aone kodi kusintha kumene koko kwakhuza bwanji mtengo wa ntchito imene akugwira, kuti ntchitoyo ikagwiridwe bwinobwino. Ndiye ma cost indices amene wawa akuunikira anthu onse amene akugwira ntchito zomangamanga kuti zinthu zikamasintha, mitengo ya zinthu ikamasintha, athe kusunthaso mabajeti awo, komanso aonesese kuti akamapanga zimenezozo zizakhale kuti akubera Malawi pokweza kwambiri zinthu, chifukwa choti angova kuti mafuta akwera ndiye china chilichonse chikwere, koma aonesese kuti kukwera kwa mafutako kodi kwakhuza bwanji ntchito zomangamanga. Kampani ya Umodzi Holdings yati yapeza phindu lokwana 948 miliyoni kwacha pakati pa mwezi wa April kufikira mwezi wa June chaka chino. Wapampando ku kampani ya Mishek Esau wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa kampani. Tindi zambiri mu ripoti la Lonjezo Nsodoka. Poyankhula utatha mwambo wopereka katundu osiyanasiyana malinga ndi wapampando wa kampani ya Umodzi Holdings a Mishek Esau, zaka zapitazi kampani yakhala isakupeza phindu kwenikweni makamaka kamba kamuliri wa COVID-19 na mondo wa Freddy, komanso kayendetsedwe ka kampani. Esau ati kayendetsedwe koyenera komanso kagwiritsidwe bwino ntchito ka ndalama pa kampani ndi zomwe zathandizira kampani kusintha machitidwe yake a ntchito komanso kupeza phindu lochuluka. Esau anapitiriza kunena kuti kampani yakwanitsa kupeza phindu lokwana 948 miliyoni kwacha pakati pa mwezi wa April kufikira mwezi wa Juni, ndipo yapereka ndalama zokwana 300 miliyoni kwacha kuboma monga gawo lomwe imayenera kupereka ngati kampani ya boma. Kufika mu 2020 kunabwera COVID, mangakale COVID asanafike zinali zoonekera kuti kampani yathu imavutika kuyenda kwake kuti ipange phindu limene mashareholders angafuna. Chachikulu chimene tinapanga ndi kuona zimene management inalili ndikuiunika, titayiunika tinaona kuti apa funika tisinthe ndi apa. Zonse zijano zapindula, mastafu talembaso Malawi ambiri, hotelo ya ambiri, ndipo maconference akamabwera aliyense ndithu amaona kuti iyi ndi kampani yoti zinthu ndithu zili bwino. Mlembi mu unduna wa zachuma a Heather Wikinjati ayamikira kampani ya Umodzi Holdings ponena kuti ndalama yomwe apereka kuboma kuchokera ku phindu lomwe kampani yapeza zithandizira magawo achitukuko osiyanasiyana. Ngongole inabwezedwa komanso monga mwana tikuona chaka chinocho mukuona leroli Umodzi Bank kupereka dividend kuboma ya 300 miliyoni kwacha. Ngati Minister of Finance ndifeso sangala kwambiri chifukwa tikudziwa kuti ndalama zimenezi zipita patali kobasi kuthandiza chitukuko cha dziko komanso ngakhale ma services monga ngati zipatala ndi zina zotero. Kampani ya Umodzi Holdings inayamba ntchito zake za malonda mdziko muno mu chaka cha 2015. Lonjezo Sodoka, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tikumbutsane mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera akachita nawo msonkhano wachinayi wa dziko la China ndi mayiko aku Africa wa Forum on China-Africa Cooperation ku Beijing pa 4 ndi pa 5 Septemba. Boma lalimbikitsa kampani za insurance mdziko muno kuti zikhazikitse ndondomeko zabwino zothandiza kuti ntchitozi zifikire anthu ambiri mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Tigers lero yagonjetsa timu ya Craig Sporting ndi chigoli chimodzi kwa du m'masewero a mu ligi ya TNM pabwalo la zamasewero la Kamuzu ku Blantyre.
True love comes from the sweetness of the depths of your heart, at your home and any other place. Keep those energy levels afloat with the right brand of sugar. Salima Sugar, truly appetizing, sweet, nutritious, and energy-giving. Begin and end your day with the sweetest of memories. Salima Sugar, the sweet pride of Malawi. By Malawi, for Malawi. Finish Line Mission Private Secondary School yopezeka mbalo ayaziyazi mudzinde la phiri la Ndilande ku area 6 Chikapa Road kumachinjiri. Chitetezo chokhwima CCTV cameras paliponse. Maphunziro apamwamba ndi zotsatira zabwino pa MSCE, library, state of the art lab, malo ogona bwino kwa atsikana, za masewero. Kulinso Finish Line Mission Vocational Training College yovomerezeka ndi ATIVE. Phone 0888 856 792 0984 942 316. Finish Line Mission Private Secondary School, building up the child both morally and spiritually upright. FDH Bank Cup Final. Tumba Chatindaba. 35 million kwacha ndani. Blue Eagles ndi FCB Nyasa Big Bullets alimbira na ukatswiri wa 2024 FDH Bank Cup la mulungu pa 1 September pa Bingu National Stadium kulilongwe. Na usakuphanyeni dzindama dzachuluka. Mitengo ya matiketi ili moterwe. Standard ticket 4,000 kwacha mukaguliratu, 6,000 kwacha tsiku la mpira. VIP ticket 18,000 kwacha kuguliratu, 20,000 kwacha tsiku la mpira. Corporate box 25,000 kwacha. Car pass ndi 500 kwacha. FDH Bank Cup Final. Pachema. Football Association of Malawi, transforming the game. Ife Achambo Girls Private Secondary School tikudziwitsani makolo nonse kuti malo akadapezeka pa sukuluyi. Tili ndi aphunzitsi odziwa bwino ntchito yawo, computer komanso science laboratory, library komanso multipurpose hall. Sukuluyi ili kumpanda komanso pali alonda omwe ndi akadaulo pa ntchito yawo. Zakudya ndi zamagulu 6 ndipo tili ndi malo ogona apamwamba. School fees yathu ndi 450,000 kwacha yokha ndipo ndikololedwa kupereka katatu pa teremu. Achambo Girls Private Secondary School ili mphepete mwa msewu wa Mzuzu Karonga M1 pakati pa Ekwendeni ndi Enukweni. Ngati mukufuna kudziwa zambiri, imbani foni kwa headmaster a J Chilima pa manambala awa 0993 613 083 kapena 0884 257 915. Achambo Girls Private School, your light to quality education. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. For the more adventurous music lover, there is an alternative. It does mean travelling though. An international music festival is flourishing in Malawi in Southeast Africa. takulandiraninso ku nkhani zathu.
unduna wa zofalitsa nkhani watanthauzira ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8 lomwe kampani yofufuza za ngozi ya ndege ya German Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation yatulutsa lachisanu pa 30 August. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yati atanthauzira ripotili pofuna kupereka uthenga wa zomwe zili mu ripotili mchiyankhulo chomwe anthu onse mdziko muno angamvetse bwino, chomwe ndi chichewa. Pakadali pano Akunkuyu ati sangayankhulepo kalikonse ngati zipangizo zomwe ripotili likunena kuti mu ndege munalibe zingachititse ngozi kapena ayi. Iwo ati zonse zidzadziwika mu ripoti lomaliza la kafukufuku wa kampaniyi. Ripoti imene amalawi amakhala kudikirira tikudziwa ripotilo latuluka dzulo pa 30 August. Wina mmene lero sipakhala chosiyana ndi zimene ripoti yanena, koma chimene tinafuna lino ndine tipange limodzi ndi chani pozindikira kuti ripoti ija akuifunanso ndi amalawi, ndipo amalawi amenewo alipo amakhala mutawuni muno, alipo amakhala kumidzi. Amalawi amenewo amemilidwa ndi aphungu awo. Ndedzulo tili ku nyumba ya malamulo timaona mapempho amene amabwera kuphatikiza pempho amene abwera kwa ineyo directly kunena zokuti nkhani ya ripoti tipangizo kuti aliyense amalembekezera ripoti lolipezi. Podziwa kuti aja mapanga zakafukufuku ananena kuti ripoti adzatulutsa kudzera pa tsamba lawo pa website yawo, ndipo apangadi zimene zozodzulo. Koma mukudziwa kuti amalawi amene amatha kukhala ndi internet ndi amalawi ochepa kwambiri. Tili ndi amalawi ochepa amene ali pa internet, ndipo tili ndi amalawi ochepa amene akutsatira zimenezi komanso mwina muchiyankhulo chimene chili pamenepo. Ripoti ili analipanga muchiyankhulo cha Chigermani, ndipo pakulibweretsa pa website pawo ali masulira kulika mu Chingerezi. Koma tikudziwa kuti titaphonyeka ndi kumva Chigermani ali kuti amene samvanso kukhale Chingerezi. Motero ndikupempheni kuti mmene ndikunena zokuti sindipereka cha chilendo chilichonse, koma ndinena cholinga cha mkumano uwu tinakhala kuti tindikuthekera ifeyo ngati Ministry of Information nofalitsa nkhani, tinakhala ndikuthekera kokuti ripoti manager Malawi aliyense adzionereka pa internet. Nakangona zoti Malawi kumodzi kumene muli pitani pa internet mukaone ripoti. Kwapodzoti Malawi aliyense sizingatheke kuti atero munatele pa ntchito yofalitsa nkhani, kufalitsa nkhanizo munjira imene aliyense akhoza kumva. Kotero ndakuyitana lero kuti mundithandize kufalitsa nkhani muchiyankhulo chimene aliyense atamve. Chimene tabwerera pano ndi chakuti ripoti ili limene tsopano talipitirizanso kulibweretsa muchichewa kuti ndingotenga nawo mpata kuti ndiwerenge ripoti limenelo muchichewa kuwerengera munthu wakumudzi, kuti potero tisasiye wina aliyense pachina chilichonse chimene chakhala chikuchitika komanso chikhale chikuchitika. Pakadali pano mabungwe omwe siyaboma pansi pa mgwirizano wa Human Rights Consultative Committee alangiza anthu mdziko muno kuti apewe kulowetsa ndale pa nkhani ya ripoti loyambirira lokhudza kafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe idachitika mu June. Ndizoona tinayitanitsa msonkhanowu ndi cholinga chofuna kuyankhula kwa Malawi ndi kupempha kunena kuti takhala tikudikira ripoti ili chifukwa wina aliyense wakhala okhudzidwa kuti kodi chinachitisa ngozi ya ndege mu chikangawa ya Vice President ndi ena amene ali mu ndegeyo ndi chani. Ndiye tikuyamika kunena kuti sadachite jenkha President ndi boma lawo, koma kupempha maiko kuti atithandize amene angakwanise kufufuza. Ndiye mwamwayi bungwe la ku German linabwera poyera kuti ife tikuthandiza tifufuza, komanso chosangalatsa nchonena kuti ndeni aka ndege imene inachita ngozi chifukwa ngati unapanga ndege umakhala ndi
chikhumbokhumbo chonena kuti mbiri yako isaonongeke, yonena kuti ndege zako zimangogwa wamba. So ali ndi kuthekera kofufuza kuti aone kuti chinachitisa nchani, ndipo ndi anthu odalirika onena kuti atipasa ripoti lenileni la chimene chinachitisa. Koma padakali pano timaona kuti angopereka mfundo zikuluzikulu zimene atakaziunike pamene akapanga kazukuta wa ripoti limene latuluka kapena chimene chinachitisa kuti ngozi ichitike. Kunali kovuta kuti lero angogamula chifukwa sanaziunike information imene atipasa Amalawi. Ndiye tikunenanso kuti mu spirit yomweyo kapena mu ndondomeko yomweyo Amalawi ali ndi ufulu oyankhulapo maganizo awo amene akuganiza kuti zinachitikira. Koma kupereka maganizo tikuwapempha kuti asapinje maufulu anthu ena, asaponde mabala a anthu ena chifukwa manja anthuwa adakalirabe. Komanso tikudziwa atsogoleri a dziko lino ndi mmodzi wa anthu okhudzidwa, ndiye kubweresamo mwachisanzo nkhani za ndale kuti zinatere zitisokoneza. Ife tikanakonda kuti tonse tidikire ripoti lomaliza likadzabwera tisakhale ndi kuthekera kolivomera chifukwa ukuku kumene apangapo kungotikonzekeresa kuti zinakhala chonchi pang'ono, koma zimene zinachitika zenizeni tizatha kuyesera kuzimasula. Ndesi zingangochitika usiku umodzi ndikuona kuti adzatipasa ripoti chaka chamawa. Ndi pamene tikudikira ripoti limenelo tiyeni tizikambirana nkhani koma mosamala ndi cholinga choti tisapondenso maufulu anthu ena. Koma boma tikulipempha kunena kuti pali zinthu zambiri zimene likuyenera kukonza. Nkhani ya ndege ndi ripoti limene launikira tikuonesa kuti ndi chidodo pa zinthu. Nkhani yukambidwa yonena kuti chipangizo chimene chimapangisa kuti tidziwe kuti ndege yagwera pati chinatha batiri lake ndi sichimagwiranso ntchito, ngakhale chinalimo sichimagwira ntchito. So zikutionesa kuti pali zinthu zambiri zimene anaona kuti timalekerera kapena timatayirira. Tinakambapo pompano nkhani ya Ilala, sitima yathu yoyenda pamadzi, tisadikirenso kuti zachitike ngozi yayi, koma tingoyambiratu kuunika zinthu zonse zakale kandi kugulisa kumene ka ndege zathu kandi zina zoterozo ngati njira imodzi yoteteza kuti tisazatayenso miyoyo ya anthu odalirika amene timayembekezera ngati dziko kuti mwina angatipitise patsogolo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Tigers lero yagonjetsa timu ya Craig Sporting ndi chigoli chimodzi kwa du masewero a mu ligi ya TNM pabwalo la za masewero la Kamuzu. Amini Musa ali ndi ripoti. Tigers inamwetsa chigoli chake cha masewero kumayambiriro a chigawo choyamba kudzera pa penalty yomwe anasewera Martin Nsewa. Timuyi inatseka kumbuyo kwawo pomwe Craig imayesetsa kukakamiza kumwetsa chigoli, ndipo masewero anathera momwemo kukomera timu ya Tigers. Ana kumpanda tsopano ali ma point okwana 23 ndipo sanasunthe pa namba 12 pa mndandanda wa matimuwa, pomwe Craig Sporting idakali pa namba yachinayi ndipo ili ma point okwana 29. Mu masewero ena omwe anaseweredwa masana aloweruka mu ligi ya TNM, matimu a Mafco ndi Moyale Barracks afanana mphamvu pomwesana chigoli chimodzi kwa chimodzi pa bwalo la Chitowe, ndipo timu ya Sivo yasuntha pa mndandandawu kuchoka pa namba 9 kufika pa namba 6 pomwe yagonjetsa timu ya Nzuzo City Hammers pa bwalo la Sivo ndi zigoli zitatu kwa du. Mu masewero ena timu ya Karonga yagonjetsa timu ya Baka City ndi chigoli chimodzi kwa du. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera akachita nawo msonkhano wachinayi wa dziko la China ndi mayiko aku Africa wa Forum on China-Africa Cooperation ku Beijing pa 4 ndi pa 5 Septemba. Boma lalimbikitsa kampani za insurance mdziko muno kuti zikhazikitse ndondomeko zabwino zothandiza kuti ntchitozi zifikire anthu ambiri mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Tigers lero yagonjetsa timu ya Craig Sporting ndi chigoli chimodzi kwa du m'masewero a mu ligi ya TNM pabwalo la za masewero la Kamuzu ku Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw komanso MBC Digital, lomwe ndi tsamba lathu la Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzanga Yusavita Wirima. Tikukufunirani matero a Sabata opambana.